óilde batir kila somosya. Añár bafor nam óilde Anju, añár maar nam óilde Anjuma Begum, añár bafor nam óilde Nur Hosen. Añára niya uçí mara accílam de 1 bosór ói zargói, añárattú maa bái boin nái, honikka nái. Añárar bicí maidór goré baba, torá ki gorí, añárar ki gorí bicí giya gorí faro sóna, meherbani gorí faro sóna. Añárar bicí mare dara gorí faro. Allattú baba, torá añárar yián ki gorí modot gorí faille bicí meherbani óibo, bái, torá ki gorí yián modot gorí faille, añára bana 500 bóin, 500 bóin, bóin asé de bana añáre. Añára bidiyó di di bekkún añára maiya bái. Ó bái, añí dua goró, añáttu maa asé, baf nái. Añára miyabudi maa asé de 1 bosór logor. Añára miyabudi maa asé de 1 bosór logor. Tuáñra modot gorí faro sóna bái, bicí maidór goré bái. Tuáñra baf bái endilla bikri goijjó bái, hóbor zanai de bái, gurubor mazé añára. Tuáñra ki meherbani goille bicí behétor óibo bái. Ó bái, añára bicí duk gorer mazé. Añára bái óna boin asé sair fañs zon mora gorer mazé. Tor babar nam hó? Añár babar nam óilde Hamid Hosen. Baf mar hóbor no fai. Honikka hóbor no fai bái, añára ki tuáñra meherbani gorí faro sóna. Ó bái, assalamu alaikum. Mottú kiyó nái ó bái. Maiyó nái, bafó nái, mottú bái boin nái. Aijja de 1 bosóror hóbor no fai, more maidór goré de bicí, more lobi alom buli hoó de manúice tuli diyé de. 1 bosór de hóbor dibo buli hoó, añára bicí maidór goré, biyaram ósuk óile dabai hái no fari, kissú hái no fari, añára ki yián modot gorí faro né zano. Feñsala uçún óiye de, age bade kuare to dabai buzí hái no fari, añára tinna biyaram ódde buzí. Añára ki yián modot gorí faro né zano. Assalamu alaikum, maa boin ókkol, ónora beggún ki? Malaysiar modde añára zedukkún asó tuáñra, edukkún maa boin ókkol, bái ókkol, tuáñra beggúne ki modot gorí faro? Malaysiar modde maa boin, bái, añára bicí duk pai, Busidongor manúic, Busidongor bái ókkol, zedukkún bái ókkol asó, zedukkún bái ókkol asó, edukkúne modot gorí faro né sóna. Añára te ehón 1 bosór, 1 bosór ói zargói. 1 bosór, 1 bosór ói zargói de, miyabudi bicí maidór goré, bicí maidór goré. Feñsala ói zargói, hóbor sóbor no fai, kessú no fai, no fai, kessú no fai. Háite loi duk fai de, hó. Háite loi duk fai, bicí maidór goré, kurban zargói, Id zargói, añára górot nái, ó bái, añára baháre baháre Id zargói. Tuáñra kiyólla gorí añára mone modot gorí faro né, bicí Allar waste bicí sóob faiba tuáñra. Tuáñra zedukkún asó, salam de, salam de, salam de. Ji bái, assalamu alaikum. Tuáñra beggúne añárar ekká modot goró bái, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kissú hóbor loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 22 tarík, 10 mac, 2025. Aijja onorar muúntu ehén ekkán kimoti hóbor loi aiccí. Zedukkún báiyainde hóbor yiánoré fúniba, sóabor niyote fúnile sóab faiba. Ar zodi honó báiyainde moza goríbolla, mozar laine zodi fúno de zodi óile guna óibo. Kiyá? Añáttuno asé ma, tuáñttuno asé ma. Tuáñttuno asé boin, añáttuno asé ma boin. Beggúnottu ma boin asé hísafe zodi honó báiyainde, ze honó báiyainde mosibotor hóbor zodi sóabor niyote zodi fúno de zodi óile Allaye sóabot baki goríyore sóab bokcíc goríbo. Ar honíkiye hóraf niyote zodi fúno de zodi óile, sawó de zodi óile, hóraf óibo. Te añára, añí e video gán banaidde, meherbani gorí honó báiyainde fúni faijjó, cúru óite ahér foijjonto fúni baade ar zonore share goríba, zeén niki onorar uggúa share olla, uggúa share or mazé ei maa boinain íne honó ekkán modot fait fare. Hotá buzí faijjó né? Toi yián añí foila cúrur mazé onoráre ziín niki fúnaiyí, íin ítarar karguzari. Ítarar karguzari onorá honíkiye honókkán dilor mazé no aníba. Íin ibáye hoçé faiyé, ibáye honó bebsá goillé dé né, bilkúl no. Allaye yían no gorábo. Zeddúr fari eddúr maa bóinaindor modotor mazé rakók. Añára onorá zedún báiyain de añára Ruáingga koumor maa bóinaindor sukór faní fusóiya, añára Ruáingga maa bóinainde modot sailé modotor hát nofíro de báiyain de, e bidiyó gán saiyóre fottí ekzone eçé bidiyór mazé lombor diya táibo, onorá zugazug goríyóre e maiyafuain ínor e mosibotottún hól goríba bóli aññí acá gorí. Arekkán fúañti fúañti arekkán hotá hoóidi, ó ítara mone hoóde endilla gorí aizaibo goi, ítarattú súroiya no táile ítara góttu neeler kélla, decóttu neeler kélla, endilla yó hoibá hodún maincé. Yían tarár kosúri, tarár kosúri, taráttu dóitto zoróni nái, tíaito sáiya nái. Endilla hodún maiyafuain góttu neeler diyan tarár kosúri. Golti hodin insánottú yó, tóile insánottú ó bóli Allar hañsé zodi guná maf sailé, Allaye guná maf gorí de. Ítara zodi añára onoráttun, Ruáingga báiyaindóttun, dec bidecót asé de báiyaindóttun zodi maf sailé, maf diya foribó añáráttun. Taráttu éçe dóitto dóróni nái de tolla, ar tíaito sáiya nái de tolla, ar ítararé mon mozin goríyoré, ítarar zuiggo mozin goríyoré honikiyé biya nogorér de tolla, biya cádi di nofarér de tolla. Hotá buzí faijjó né? Uán tarár golti, yián añárár golti. Añára ziín niki e hát gana elóm foijjí, háfez boinní, moloi boinní, mastor boinní, íine foóila cúrur mazé cúnar butang sai, motor saikel sai, zodi mastor óile tibi ar de firis sai, edún zodi uggúa maiyafuattú zodi sailé, beçáwa zodi kini luwa foredde zodi óile, cómbol zodi no tákile, ar maiyafua íba eddúr ma burá ói zon goi noní, báiyain. Zindigi hoóde iín beggúnottú asé, zindigir kúci aiyaci hoóde yián fottí ekzonottú asé. Tóile endilla zindigir ekkán fáisala goríbolla bóli decóttu neeli giyé goi. Kiyá dec bidecór mazé nizor decóitta báiyain, nizor koum giyé goi, añára yó zodi zai fari honó boitta, honó surot gorí, añárar zindigir fáisala añára loi faijjum. Eén hoiyóre góttu neeille dua. Hotá buzí faijjó né báiyain? Añára onorá fottí uggúa báiyain de e bidiyó gánor mazé onorá zugazug gorí saiyóre, onorá ze zeddúr faro, 10 zone mili faro, 20 zone mili faro, e fañs só maiyafuain ínoré onoráttu añáráttun, fottí ekzonottún modot gorón zoruri óiye. Kiyá? Iín aziya ek bosór de hoódde yián luiyeré hotá noó. Yián luiyeré noó. Hotá buzí faijjó né yián? Toi yiánolla eçé hodún hodún maincé aññí yó hoitám, dalal ókkolor kosúri. Ehón aññí saiyí, analáis gorí, decór baáre ar de bútore dalale honódin manúicoré sur gorí aiyé de íbaré uddúa tuitó nosá, aintó nosá. Dalale manúic notuwa, maincé dalal tuwa ehón. Ehón dalalor kosúri nái. Dalalor ekkán hosúri, tará thiañ diyóre, ítarar están foijjonto aníyore thiañ uwá lodde, baijjai fare, kundar di fare, mari fare, dóri fare, éngoríyore thiañ uwá lodde, tarár kosúri ekkán. Tará zodi ene maana zodi aní dito, añára onoráre ene maana óile fatar miçá ene bokkor uçé zefomma loi nizam mari boite faittám. Hotá buzí faijjó né báiyain? Ke maana óile bicúddo hái feliyum. Zodi thiañ diya forer hoilé añára ekkán aró dure mikká tákiyum. Te yíanolla báiyain, honó báiyain de zeb sibi nodóri, suáfolla, kal kiyamotor maçór mazé ari faribán, añára kiyamotor maçór mazé hoói faribán, endilla uggúa ma, añár bóinoré aññí ijjotoré rokká goijjí, aññí endilla uggúa ma, bóinoré endilla duk fadde entú aññí asán goijjí. Eén hoiyóre juab di faribán, añára fottí ekzone yían goríbolla kucíc gorí. Incállah, añáre óite añár zedún niki biyuwar ókkol asó, edún beggúnoré yiánor mazé tuwaijjo diyóre, e fañssúa maiyafuain ínoré hól goríbolla Allah toufik douk. Añáre óite beggúnoré. Incállah, aññí yó toiyar así, zeddúr fari eddúr, onorá yó zeddúr faro eddúr, e maiyafuain ínolla bóli onorá kucíc goríba bóli aññí acá gorír. Maiyafuain ín etinottúnare etin, síñorottúnare síñor. Ehón tarálla ita fita nái de tálla. Hotá buzí faijjó né? Ar zodi honó báiyainde endilla éçe bútore zaré gom lage, taré zodi biyá goródde zodi óileyo, onorá konthák gorí faribá, cúndor gorí. Toóu onorá ziyót mazé ziyántu goríba, yían mazé añára uddúa, aññí uddúa nize fezent zaiyóre, onoráre biyá cádi yó, óto zeddúr fari eddúr afe goríyóre gorái dim. Acá gorí de mor báiyain, fottí ekzone yiánor mazé acá de ummed gorí nái, fottí ekzone e fañssúa maiyafuain ínoré onorá sáaijjo adde modot ókkol goríba bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla becá beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone óile añárar ceneloré sabskraib, laik, ceyar ókkol gorí rakíba.